Manaydayaw iti Diyos sama, manakabalin sa amin, kas digitoy nga ibagbaga, karigiti sorsorat, na inay bagbaga, nyad adal idi, na po nga Isu Kristo, nga po karigitoy asorsorat. Kas mabasa iti Matthew 18, iti 3, ket kinunana, pudno kunak kada kayo, ano di kayto agsubli ken agbalin akas law ububing di kayto sumrag iti pagarian iti langit igitatin bagbaga idi na po nga Hesu Kristo. Kas iti maysa a punto a pangalaan no itatata awan pay ti ammo tayo kadagiti na Diyosan asorsoro kas lalakay nga agsasao. Ngam no nakagteng tayo kadagiti tasaya at abanbanag iso daytati mas makunkuna nga agsubli iti kinaubing. So di kita kapsat nga agsuro tayo kadagiti naimbag nga aramid. So di kita kapsat kas kudaen ligitoy asorsorat. Iti Marcos 3:5, ket ni Isus rinugyanan na kinuna kadakwada, kitain nyo nga awan kuma iti mga lilaw kada kayo. So dayta ti bagbagana ngayon paunay-unay na idi kakabsat nga hantay kuma apal lilaw. Nanyaman ti ayan tayon a religion dita tayo nga agistidi no diket agsukimat tayo iti na Diyosan at sorsoro akas adda atanda kadagiti sorsorat. So di kita kapsat nga hamet nga religion iti bakay salakanan no diket gapu iti palagpamati tayo anasaya at ngagturong iti Dios digitoy nga kas masasao nga adda anay lanad. So di kita kapsat kas kinuna man ni Marcos 3 iti 13 iti 23, ngem agtulog kayo kuma adtoy imbagakon amin ngayon pakpakauna kada kayo. So di kita tinbagana ngayon impakaamuna nga digitoy anay lanad ito'y asorsorat. Iti Marcos 13 iti 31, iti langit ken iti daga lumbes danto ngem kadagiti saok di danto lumbes. So di kita kalsat kas in bagbagana nganyad adal idi nga gapu iti sao nga kas naimbag nagturong iti Dios digitoy kas ibagbagana. Tao digiti kapsat iti nailanad iti surat isu na inspirituan na santuan nagturong iti Dios saan ket nga nainlubungan aba naglaeng nga gapu iti istorya langawan kakaiskan na no di ket digiti naimbag nga agturong iti Dios. So digitoy takas kinunana iti Marcos 13 iti 6, adu dagiti umayto iti nagan ko akon kunada siak ni Kristo ket adu kadagiti ulbudanan to. So dayta ti kinagpaisonan nakakapsat agpamarangda akas nasaya at laeng a panagsasao ngem iti unegda lubo dagayam anarawet. So di kita ti bagbagana kadagiti nailanat kadagiti sorsorat. Isang amerisan takapsat kas adda may bagbagana kadagiti na inspirituan abanbanag agkakauneg agkangato nga kas ibagbagana gapu iti kinalawa iti panunot tayo. So di kita takas kinunana iti Marcos 13 iti 32, ngem iti may papan iti dayta nga aldaw
wenno dayta nga oras awan to iti makaammo oray pay kadagiti anghel sa dilangit oray pay to'y anak iti tao no dilaen ni Ama. So nga ni Ama lang iti makaammo no kasano iti pagpakinggaan iti biag iti tao iti papatay na. Ket iti papatay iso umayto na po nga Jesucristo ket alaen na kadagiti may kari nagturong ije ngato kas kinuna ni kitoy asursurat. Isu nga kakabsat di kitoy masasao pilyon tayo kuma iti banbanag anasaya at nakas ibagbagana ta iti linawon ti Biblia kakabsat dayta ket na buo dayta nga kas sangkalubongan iti bagbagana ken nainlangitan dua aba nagkakabsat ta iti bagbagana iti punto agturong sa dingato taado di iti istorya met anayin lubungan ngem iti kinagpaiswan nagkakabsat dayi kuma ti tuntunin tayo di pakabiyagan iti espiritu tayo nagturong sa dingato ket agyaman nakakabsat digitoy nga adda anaylanad iti surat padawson nyo amirisin nyo iti kay papanan na ket agyaman iti Diyos Ama nakaling sa amin. Amen.